le vi inga lava I le atua e le mawhai o na tātou whaangaloina lona ao teitai ai mese lona ao la veai. O ai moni ai le whai salamo whaamanu atu ia Iova o mea uma o I tutonu ia te ia whaamanu atu I lona suafa pa ia. Whaaftai le alofa le atua mwhai o na tātou maua le nei a fiafi e ala ia fiafi uma lava e le tusai ma le nei a fiafi o tātou mafuta ai tātou te Faafeiloaiga ai le Sapati pa ia o le atua le fiafi ai e whaatalofa Faafeiloaiga ai I le mamalu na tātou komiti ao mai lava I lona auna teitai ao le whaletua ma le no whaalo e le ngata I lea le official committee se ia o ia tātou teitai am tanga nuenga mai lava I Amerika se ia pā ia Samoa nei. Ai mese o tātou e ka le sia teitasi se ia o ialo mo tātou whanau. I le whangaloina ia tamā mātutua a mese I nātou o pula pula langoto le soifua I tono ngā nuenga ne atua. Ia whaatalofa Faafeiloaiga atu I le nei tu nā o le fiafi. Ia vea le tātou mafutanga o se whaamnianga mai le atua. E taita ina ai le tātou sauninga o le Faafeiloaiga o Sapati o le atua I le nei tu nā fiafi. O le vi inga ua saunia e le au whai pese. Years of time have come and gone since I first heard it told how Jesus would come again someday. If back then it seemed so real, then I just can't help but feel how much closer it's coming
taitaina I tātou I ne tatalo. Lo mātou ta mai o le langi, e vi alava oe le atua e whaavavau lava. Whaaftai I lo walofa ma lo wanga le lei. Whaaftai o whaamyanga lo lato soifua mese ro mātou ola. A wasa pānoa ese lau whanau ma tofu malana sa tiae. E le ngata I company tono a inga le atua. Whaaftai wa mātou maua le nei afiafi le atua. O le afiafi wa umana e whaamanuia I au tangata. Whaamuremole ta mā se I elofa fesoso ani mai. Ia vea au a fionga le atua. E toi whaamanatu I o mātou tangata. E ala le mātou savadinga o lo mātou savadi aire nei lalolangi le tu mau. Ia teita inai I mātou e ngā teidea e te tono mātou ainga. Ai mese lau e kale sia o ao le SISDAC. Vi I o Yesu e whaavavau lava. Amen. O le tusia le a maua mai ai se whaamanosi mo I tātou I le nei e fiafi. E tusa ma le sauninga o le Faafeiloaiga o le Sapati pa ia o le atua. Lea ua mawhai o na taitaina mai ai lo soifua mese ro tātou wola. Ua mawhai ai o na tātou maua le nei afiafi. Ma o te ilo le nei afiafi o le masina muri foi le nei tausanga. Ia whapena o na anga le lei mai le atua I le nei afiafi. Tusia e soto lona mata upe sfuru male iwa. Ao lona fai upe luas sfuru mane tolu. O iyo le amaua mai ai le manatu o le nei afiafi. Whaafafonga na au faitawina. Au atani atu mose ia Iova. E lema fai le nuu o na wae. Mai le maunga o Sinai. A wā o oe na e whetam lai mai a te imatou. Ua whapea mai. Ia o tau whai le tua oi. Ma ia tapu le maunga I a te o tau. O le tali le a mose na tali ai le atua. Ina ua poloai le atua I a mose e whaapa ia le nu. Fa maila re whamtalanga le fionga pa ia le atua. Ia whai le tua oi. Ma ia tapu le maunga ia te o tau. Ma rau tū fo ina arwhi au o whautu ina ai. Ia e loa loutua oi, ma le atua. Ia e loa loutua oi, ma le atua. Awa Upolu inga na tuina atu, e sauri uni ai, ma ta pena ai le tangata, e talia le tula fono le atua. Pe taifa mai le whamtalanga tu spa ia. Ina ua whetalai le tua ia mose e whapa ia le nuu. Ma ia tapu le maunga. Ai sea. A waifa mai le tua ia whai le tua oi. A wā le whiriwhiria lea o mose. E le atua ina iave ese mailo na nuu mai ai kupito. Ma ngai mai ma sopo ia le sami ulauna. Ma tamo fai le atua ia o aolo na nuu ia I lo tausile sapati le atua. Ia I lo le atua saifua. Awa tele le taimi na ia ai kupito. Na ola polonga ma le loa ai le atua. Le loa ai le tua oi o tangata ma le atua. Ana na fa mai le atua mose.
Ia whaapa ia ina le nuu. Ma ia tau atu le nuu, ia whai le tua oi. Ma ia tapu le maunga. O le vaenga mua le whiau o le atua i le fiafi nei. Ia tapu le maunga i a te o tau. Aisea, e o lava i le tangata soifua i le nei tupulanga wa tātou iai, wa le iloe le tangata le tua oi ma le atua. Lena na ave le atua le whiau ia mose, ta watu le nu. Maunga e whaatusa i ona pō nei, o manu malu, ua te talo ai tangata whaona pō nei. O manu malu osi ai le taulanga i le atua. O le whiau i na ave ai i le atua o le maunga o Sinai. Ai sea, o na o le avanoa e fia ai le atua. Ina ia whetai ai le atua marana nuu, ai se wheta laia mo se, ai whaafanga le nuu o le atua. Maso se tasi lava e pai ai. Fa mai le whaamtalanga ni tusipa ia e oti lava. E whetongi maa. Lana na fa mai le atua whai le tua oi. Ia tapu le maunga. Ia i loe tangata le maunga wa pa ia. Wa fia ai le tua. Wa sa le panua. Ai aona po nei manu te talo. Wale i loa e tangata le malu o le atua. Wale i loa le pa ia malu o le atua i tu tono farsa. Ai sea, whamaitu si eskeru lua suru mareono, ua soli e whaitau langa sini. O au me pa ia. Ua soli le sapati le atua. Ai whai u le whamtalanga, whamai ua o tau soli au. E o lava i tono manu te talo. Whamei whamtalanga tusipa ia wa o tau soli me pa ia. Wa whaaleanga le manu o le atua. Wa le tāpua i le atua, i le sapati maifo i le atua i le sapati. Awa ese me wa whai te tono manu. Ai whamei le whamtalanga na whionga pa ia le atua, ia tapu le maunga. Ia sā le maunga. O loa fio ai le mamalu o le atua. Whamei le whamtalanga na whionga pa ia le atua, whai upo e sfulma fitu. Wau mai e mosa le nuu. La tau te whtai ai, ma le atua. Mai rau whamtalanga ne whiong pa ia ne atua e selo na tāua. O no mai ei leo mose. O le nuu nai le tonga lauapi lātou te whtaiai ma le atua. O na lātou lau tutu ai lea i lalo o le maunga. Ai sea, o ina whetalai le tua ia mose, o le maunga o te whio ai, he pa ia. Awane i pa Iesus. Mai rau whamtalanga ne whionga pa ia le tua, i le whai upo se fulu mane valu. O le maunga o Sinai foi, ua pusa anto uma, awana fia foi Iova i le afi, ua alua e foi o na asu e pei o le asu se umu. Ua lau te leina lava le maunga a to uma. Polo inga le atua ia sauni mata pena le nuu e talia le tula fono le atua. Ma ia rato wi loa o polo inga le atua. A petai fa mai de whamtalanga tuspa ia
ua soli e au whaitaunanga o mea pa ia le atua le maunga. O lātou le iloa le atua. O lātou soli me pa ia. O lātou soli le sapati le atua. Ai ua soli le alo le atua. Mai reo whamtalanga ane whionga pa ia le atua i le afiafi nei. Ia tapu le maunga ia te o tau. Ia o tau i loa o malu te talo le atua. E a fio ai le atua. E pa ia mai mamanu. Mai rau vaenga e lua o te aua le atua. Ia e la ngona le siu fofonga o Iova. Ai sea, le tangata soifua ua le mawhai o na la ngona le siu fofonga o le atua. Ua le ilolo na tua oi ma le atua. Mai rau upo e 5. O le nei fo'i, a whai tau te matua whalongo mai lo deo. Matausi i lau whengainga, o na whaire o tau ma o loa tā ua mo. E sili no uma, a wā o lo lava lea lalonangi. Le tua e pule au i le langi ma le lalonangi. A whamai de whamtalanga ne whionga pa ia le atua, a whai e matua whalongo, le tua oi o le tangata, ma le atua e whalongo i le atua. Peitai wa le se whalongo i tangata. Wa le se langona i tangata. Wa pepese tangata i le aso ese, wa ta ua whamai o le sapati. Whamai o le aso sā o le sapati le tua. Le ua pepese i Samoa. E te whiu e ufi i e pupae ma i e mama. Se oti. E va ese a o le tangata oti. E te whiu lava e la uai me le lei ma ta uai o le aso sapati, o le aso ese, le aso sā. O le aso faa pau. O le aso e le o tā ua mai le tuspa ia e tausi e ona tangata. Ai whai mai le whamtalanga e le tuspa ia a whai e matua whalongo i lo deo. O le ilo e tangata le tua oi malona atua. E wheta lai mai le atua e ala i ana fionga ai le langona. Ai sea whamai le whamtalanga a whai e matua whalongo i lo leo e whai oe ma o loa tāua. Ai sea, whamai ova, o le lalonangi, o ia e pule ai. Pule au hao le atua i le lalonangi. Whamai le whai poe ono, e whai whai o tau ma malo o si taulanga. Manu upa ia, mo au. O upu ia e te tau tala tuai i le whanaunga i Samoa. Mo se o upu ia. E te whai atu iai le whanaunga i Samoa ia i loa hai e le tangata soifua e iai le tua oi e le tangata ma le atua. E whamei le whaamtalanga le tuspa ia. E whai o tou mama lo osi taulanga. Mo mo pe te lua no foi poiva. A o tou o le tupu langa filfidia o tou o tupu mosi taulanga. O le nupa ia ma le nu na whaatauina mai ina ia o tou tau atu lona le lei. O le na vala au ia te o tou nai le pō li oli.
Ko whaapitoe le tua lana whanau. Ma ave i ai le polo inga. Ina ia mawhai o na lātou talia le Sapati po le tu la fono le atua. Whamaino ne ang tu o le whiaua le atua e le awhiawhi nei. Ia e loa loutua oi ma le atua. Ia i loa i le malu pa ia o le atua e pa ia o la sauninga. Ia e loa i lou whaalongo. E te whaalongo i le siu whafonga i ova. E te talia le whetalai mai o le atua. Aisia au wā o le atua mamalu. O ia na whiriwhirina i tātou. Mō lana ngā luenga. Whamanu ia tele le atua i le nea fiafi. Ono Yesu. Amene. Nau whae tātou te talo. Lo mātou ta mai o le langi. Whaaftai tere i lo walofa ma lo wanga le rei ma o whaamianga i le nea fiafi. Mātou te talo le atua i anga le rei nei o mātou a inga. Ai mese i lātou mwhai o na whonga mai ma sira mai le nei tu nā fiafi ma mātou mafuta. E tusa ma le sauningo le Faafeiloaiga le Sapati pa ia o lau fio. O le mātou te talo ia taita ina ai lo lātou soifua. I le aso a tae ao sauninga pa ia tau lau malo. Ia iai lo wanga le lei mau whaangianga. Whamania na ona te tai ao ia Pastor Willi ma le whatua ma le no whaalo. Le official committee ao o taitai o mtanga luenga mai lava i Amerika se ia pa ia Samoa se ia o i tono o mātou e kare sia taitasi. Vi ia o Yesu e whavavau lava. Amen.